Rendez-vous gynéco. Ah ouais. Vous remplacez Pascaline Dumont. Ah ouais. D'accord. Vous avez pas une table sur laquelle je peux... Ah ouais. Ah, vous êtes deux pour m'ausculter. Eh bien, tu vas t'installer comme ça. Installe-toi. Très bien, donc je vais me déshabiller, m'installer sur la table, écarter les jambes, vous allez palper par là et faire le frottis. Ah ouais, le frottis. Donne-moi la main. Tout ça à deux, on est d'accord. Ouais. On va faire un frotté. Ouais, le frottis. Donne-moi la main. J'hésite peut-être un petit peu quand même. En même temps, ça fait longtemps que j'ai pas fait de contrôle, moi. Je t'aime. On t'aime. Allez un peu pour ton frère. Vous prenez la carte vitale? Montre-nous tes ovaires. Allez, je vous montre mes ovaires, les cœurs. C'est une caisse à outils que je vois. Parfois, les apparences ne sont pas C'est trompeuses. bizarre, une débroussailleuse quand même. Alors, Tu as fuyez. une bonne mutuelle. Ça va.